Tapos jara keu phaine koriko nasing tongo phaibede live bo tini swng salainai sini tipra sarok tamasuk murkho wngkha nijini borok bai nijini borok walailai rok amorok belai khe chaya tamoni hingkha khe duijona nainai sat nainai wngkha bumung saka de sini tipra sarok tam murkho wngkha aswk dokeha sabikhe comment khainai nijini borok bai borok walilaio gari swbailai gari bokhok laio amorok chama deklai na chaya deklai.